Үүмүт сыл Саха сиригэр култуура сылынан биллэриллибитэ. Ол туһунан Ил Дархан Айсен Николаев анал илдьитигэр иһитиннэрбитэ. Тохсунньу 16 күнүгэр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха тыйаатырыгар култуура сылын үөрүүлээхтик арыйыы сиэрэ-туома ыытылынна. Онно Духуобунас академиятын бэрэсидьиэнэ Андрей Борисов култуура сылын бэлиэтин Ытык Дуоҕаны култуура уонна духуобунай сайдыы министригэр Афанасий Ноевка туттарда. Хас биирдии саха сирин олохтооҕор ураты суолталаах бары көлүөнэлэри түмэр, сайдыыга көҕүлүүр сыл буолара сабаҕаланар уонна дойдуга биллэриллибит сомоҕолоһуу сылын кытта ыкса ситимнээх. Култуура сылын суолтата, сүрүн соруктара, үлэ тутаах хайысхалара уонна күүтүүлээх тэрээһиннэрэ диэн кэпсэтиигэ күндү көрөөччүлэрбит эһигини букваргытын бүгүҥҥү быһа эпиирбитигэр кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Култуура сыла саҕаланна диэн тиэмэннэн биһиги быһа эпииргэ үлэбитин саҕалаан эрэбит. Түөрт 9 97 уонна 8 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн төлөпүөннэр нөмірдэринэн бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр эһиги кыттыыны ылыаххытын сөп. Суругунан суруйан эбэтэр студияҕа эрийэн кэлэҥҥит. Онон дьэ култуура сыла халаммытынан эҕэрдэ уонна оттон бу сылтан тугу күүтэбитий? Ол туһунан бүгүн биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Афанасий Иванович Ноев, Саха Республикатын култуураҕын духовнай сайдыы министрэ, Үтүөкээн. Үтүөкээн. Өп, уонна бүгүн биһиэхэ улуустан ыалдьыттар бааллар. Семен Прокопьевич Идрихинскай, Нам улууһун култуура салалтатын салайааччыта. Чөкэһиннэн. Вероника Николаевна Быганова, Горнай улууһун култуура салалтатын салайааччыта. Үтүөкэһиннэн. Уонна Анна Руслановна Исакова, Мэҥэ Хаҥалас улууһун култуура салалтатын салайааччыта. Үтүөкэһин. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Онон дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха диэххэ. Туох диэн, оттон бастакы түһүмэхпитигэр биһиги култуура сылын суолтата диэн өрүккэ тохтооммут санаа атастаһыаххайыҥ. Биллэн турар, уопсай ыйытыылары биэриэҕим, онно хас биирдии бэйэҕит санааҕытын үллэстиҥ диэн ыҥырабын. Эһиги санааҕытыгар билиҥҥи балаһыанньаҕа бу култуура сыла биллэриллибитэ ордук туох суолталааҕый диэн ыйытыыга биир-биир санааҕытын истиэҕи баҕарыллар. Чэ, улуустар таҕылыахха. Баҕалыс. Сөп, төтүө киһинэн өссө төгүл. Оттон мин бэйэм үлэбин үөрэхтэн, образованиеттан саҕалаабыт киһи буолабын. Үөрэҕим образование уонна элбэх сыл спорка үлэлээбит киһи буолабын. Ол кэнниттэн бу билигин уже төрдүс сылбын начальник управления культуры и духовного развития Намского района диэн үлэлии хамсыы сылдьабын. Онон бу киһи маннык туораттан иһиллэн культура иһигэр киирбэккэ иһиллэн элбэҕи билбэт эбит, но бу культура иһигэр киирэн баран элбэх бу культура таһыма сүрдээх киэҥ уонна далааһыннаах эбит. Ол аата биһиги бу дойдубут, сирбит-уоппут историятын, чисто барытын бу музейдары кытта үлэлэһэн биһиги төрүт итэҕэлбитин, биһиги бу оһуохайбытын, ыһыахтарбытын, олоҥхобутун чисто барытын бу ис туругун үөрэтэр культура эбит. Онно бу культураҕа үрдээх элбэх киһи сөҕүөн элбэх талааннаах уонна ис дууһаларыттан манна бэриниилээх дьоннор бааллар. Оннуттан былыр-былыргыттан урук-уруккаттан диэххэ бу үрдүкү салайааччылар культураҕа сүрдээх элбэх болҕомто биэрэллэр эбит. Ол ону мин ити маннык үөрэтэн, көрөн-истэн бараммын хайым холбура ыарахан кэмнэр буоллахтара, сэрии кэмнэрэ буолаллар, Аҕа дойду сэриитэ, ол иннинэ гражданскай сэриилэргэ, ол онно бу биһиги Россия империятын Сэбиэскэй Союһу салайан олорор дьоннор бу культураҕа сүрдээх улахан болҕомто биэрэллэр эбит. Холобура бу эттэхпитинэ төрдүн биир сыллаахха бу биһи центральный кинотеатрбыт сэрии буола турар кэмигэр онно тутуллан үлэҕэ киирэн бу культура дьону сэргэни барытын бу иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар диэн мин бу быйылгы сылтан үрдээх элбэҕи эмиэ эмиэ кэтээбит. Өп, Анна Руслановна. Оттон культура ыла буолбутуттан биһиги биллэн турар культура үлэһиттэрэ наһаа үөрэбит, астынабыт буоллаҕа дии. Биһиги эйгэбитигэр улахан болҕомто уурулунна диэн. Уонна бу культурабыт сайдыытыгар бу сыл эмиэ үрдээх элбэҕи аҕалыаҕа диэн культура үлэһиттэрин социальнай көмүскэллээх буолалларыгар эмиэ туох эрэ болҕомто ууруллуоҕа диэн. Уонна оттон культура хаһан баҕарар дьону түмэр уонна хомоҕолуур күүс буоллаҕа дии. Онон бу сылга билигин биһи дойдубут оттон бары билэргит курдук судургута суох кэмҥэ олоробут. Оннук кэмҥэ дьоммутун санаабытын түмэргэ бу культура улахан оруоллаах диэн бу сыл биллэрилиннэ диэн мин сыаналыыбын. Ээ, бұл үчүгэй, Вероника Николаевна. Мин атын маннык диэхпин баарабын. Саха норуота олус баай, олус дириҥ историялаах, культуралаах. Ону бу сылбыт буолаҕына биһиги бу үйэлэрдээн уҥуордаан кэлбит саха төрүт культурабытын илдьэ хаалыахтаахпыт уонна эдэр көлүөнэҕэ тиэрдиэхтээхпит диэн оттон соруктаах үлэлиэхтээхпит дии саныыбын бу именно культура сылыгар. Өп, дьэ, Афанасий Иванович, ааспыт бээтинсэҕэ култуура сылын үөрүүлээхтик арыйыы сиэрэ-туома үрдүк таһымҥа ыытылынна. Дьэ, бу Саха театр төрүттэммит күнүгэр хөп түбэһиннэрэн. Дьэ, бу сыл сүрүн соруктара диэҥҥэ тохтуур буоллахха. Быйыл дойдубутугар Россияҕа норуоттар сомоҕолорун сыла биллэриллэн турар. Бу норуоту сомоҕолуур күүс культура буолар. Уонна дириҥ духовнай баай культуралаах дойду норуот хаһан даҕаны өлөн-охтон биэрбэт, өрүүтүн сайдыыга сылдьар. Онон биһиги бу билиҥҥи аан дойду балаһыанньатын учуоттаан дойдубут президенэ бу норуоттар сомоҕолууларын сылын биллэрбитэ. Бу биһиги Ил Дархаммыт бу инникини көрөн биһиэхэ дойдубутугар өрүүтүн кыайыы баар буоллун, кыайыы тосхоло арыллан кэлэ турдун диэн бу оҥоһулунна, тэрилиннэ диэн этиэххэ наада. Уонна хас биирдиибит биһиги дириҥ ис культуралаах дьон буолабыт. Ол культурабыт дьэ арыллан, сайдан иһэригэр биһиги бу норуоппут баайа культурата нэһилиэктэргэ, тыа иһиригэр бар. Онон бүгүн бу биһиги иһитиннэрэ-көрдөрө компаниябыт улуустарбыт культураларын дьаһайан салайан олорор дьоммутун ыҥыран бу эфиргэ таһаарбыккыт сүрдээх дириҥ суолталаах диэн этиэххэ наада. Норуоппут баайа тыа сиригэр уонна тылбыт-өспүт, итэҕэлбит биһигэ тыа сиригэр. Онон дьэ тыа сиригэр дьоммутун эһэргэбитигэр хайдах үлэни ыытабыт, кинилэргэ хайдах алтыһабыт, ону хайыннарабыт. Онтон барыта улахан тутулуктаах. Уонна оттон быйыл биһиги эпос уонна искусство киинин үлэ киллэриэхтээхпит. Ол туһунан Ил Дархан анал этиитигэр эмиэ эппитэ. Уонна оттон культура министрэ бу Ольга Борисовна Любимова култуура сылын арыллыытыгар анаан-минээн видео эҕэрдэ ыыппыта. Онно эмиэ бу Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ быйыл арыллар диэн этэн турар. Ол аата биһиги культурабытыгар, духовнай баайбытыгар улахан болҕомто ууруллар Россия таһымыгар. Онон биһи ону дьэ хайыннарыахтаахпыт, дириҥэтиэхтээхпит уонна өссө күүстээхтик сомоҕо буолан көрдөрүөхтээхпит. Сүрүн соруктара, холобура уонна үлэ хайысхалара ханныктар буолуохтара уонна болҕомто ордук туохха ууруллуоҕай? Буолан этэр буоллахха. Оттон ити эппитим курдук болҕомто биһиги Россия үрдүнэн ыытылла турар национальнай бырайыактар бааллар. Онно дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн культура инфраструктуратын хайыннарыы чэрчитинэн итиннэ кэккэ тэрээһиннэр ыытылланнар билигин капитальнай ремоннар хайысхаларыгар биһиги холобур бу национальнай библиотекабыт уонна Афанасий Николаевич Осипов аатынан галерея уонна Федор Охлопков музейа Кириэс Халдьаайыга ремоннаныахтаахтар. Ону үлэни ыытабыт. Онтон хаамай улахан сыалбыт-сорукпут диэн дойдубут президенэ Владимир Путин дьаһал биэрэн турар. Кини сорудаҕынан быһаччы Үрдүкү музыка оскуолатын иккис уочарата таас дьиэтэ-уота үлэҕэ киириэхтээх. Ол тутуута бара турар. Үп-харчы былырыын уонна быйыл көрүллэн бу быйыл түмүктэниэхтээх. Ол итинник улахан биһиги федеральнай таһымтан өйөбүллэрбитин олоххо киллэриэхтээхпит. Уонна оттон үлэбит чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ону барытын бу бүгүн эфиргэ киһи кыайан кэпсээбэтэ буолуо. Ол гынан баран биһиги театрдарбыт холобур чуолаан кинилэр бэйэлэрин репертуардарыгар уонна саҥа спектакльлэри, саҥа туруоруулары оҥоруохтара. Ол курдук федеральнай министерствоны кытта биһи кэпсэтэммит быйыл бу театр юного зрителя уонна театр кукол, ону таһынан операны балет театра федеральнай үп-харчы көрүллэн бэйэлэрин саҥа премьераларын, саҥа туруорууларын оҥоруохтаахтар. Эптэҕинэ опера уонна балет театра, Саха театра капитальнай ремоҥҥа үп-харчы ыллылар. Онон сүрдээх маннык туох билиҥҥи кырыымчык кэмҥэ уонна уустук кэмҥэ итинник үлэлэр ыытыллаллар. Онуттан холобур модельнай библиотекалар биһиэхэ Бүлүү улууһугар оҥоһуллуохтаахтар уонна Чурапчы улууһугар. Ону таһынан Алдаҥҥа Якикит диэн кыра дэриэбинэҕэ эмиэ Бөһүөлэккэ эмиэ модельнай библиотека арыллыахтаах. Ол аата аныгы кэм библиотеката диэн. Ону буллаҕына бу туохха Суордаахха, Верхоянскайга уонна Кэбээйи Батамаайатыгар биһиги республикабытыгар ыытыллар бу үтүө дьыала программатынан хаҥа культура дьиэлэрэ үлэ киириэхтээхтэр. Онон ити нэһилиэктэн хаҕалаан биһиги бэйэбит республика таһымнаах тэрилтэлэрбитин өйөөн туран республика уонна федеральнай үбү-харчыны түмэн билиҥҥи кэмҥэ үлэни аттаран ыытыахтаахпыт диэн. Онон саамай сүрүнэ диэн биһиэнэ дьоммут, норуоппут бу баай культурабытын көрдөрөргө үлэлэрин-хамнастарын эмиэ сыаналаан туран, онно эмиэ үлэни ыытыахпыт, араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Ол барыта бу бүгүҥҥү ыалдьыттар өссө сиһилии кэпсиэхтэрэ-ипсиэхтэрэ. Оттон Анна Руслановна быйыл культурно-спортивнай эстафетаны Мэҥэ Хаҥаластар сүрдээх дириҥ ис хоһоонноохтук сэбиэскэй кэмтэн ыытан кэллилэр. Ол эмиэ ураты көстүүлээх буолуоҕа диэн мин баҕа санаалаахпын. Онуттан Ил Дархан Асенгей сэтэн турар дии. Бу кэнники сылларга республика үрдүнэн элбэх дьиэ-уот культура кииннэр үлэҕэ киирдилэр диэн. Мэҥэ Хаҥаласка бу Майаҕа киирбитэ, онтон бу Бэстээххэ киирдэ. Аны бу Горнай улууһугар Бэс Күөлгэ былырыын саҥа культура киинэ үлэҕэ киирбитэ, ол иннинэ Мытаахха киирбитэ. Аны Намҥа буоллаҕына олох ураты эмиэ үлэлии олорор культура киинэ киирбитэ. Онно ЗАГСаттан аҕалаан музейга тиийэ баар. Онон дьэ үлэбит онно тэтимнээхтик баран иһэр. Оннук. Вот эти култуура идиэлэри дыбарыстарын туһунан сиһилии биһиги иккис түһүмэххэ кэпсиэхпит. Сүрүн соруктары холобура эһиги эмиэ тус бэҕэ туохха көрөҕүтүй холобура Семен Прокопьевичен? Афанасий Иванович эппитин иһиттибит. То биһиги тус сүрүн соруктарыттан биһиэхэ улууспут баһылыга Юрий Иннокентьевич биһиэхэ холобура хас сырыы аайы сыал-сорук туруорар. Ол кини биир туруорара диэн маннык хас биирдии нэһилиэккэ улуус отон бу вообще дьон-сэргэ эдэр ыччат оҕо культуралаах буолуохтаах диэн. Ол эбэтэр биһиги бу сахалыы иитэн, үөрэтэн таһааран манна үрдэ үчүгэй бу биһиги оҕо эрдэҕиттэн бу улаатан истэҕин ахсын барыта туомнарынан үөрэтэр Лааһар Андреевич Тэрис диэн кини үөрэҕэ баар ити барыта үрдээх үчүгэйдик барыта ырытыллан оҥоһуллан барыта бэчээтинэн таххыбыт үлэ бар. Ол ону ити итэҕэл үлэтэ диэн. Тугунан үлэлэһэн биһиги киирдэхпитинэ оттон ыччат оҕолорбутун, ыччаттарбытын культуралаах киһи буолуохтаах. Билигин уйка ордубут доҕоттор, ол кайтаргиллиэхпит, Ратман тэйэмэ бииги ол. Күндү көрөөччүлэрбит, култуура сыла саҕаланна диэн бүгүн быһа эпииргэ олох үһүгэр биһиги ыалдьытарбытын кытта кэпсэтэ олоробут. Ил Дархан анал илдьитигэр этэн турар 2018 сылтан Саха сиригэр 62 саҥа култуура биэгэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Араас хайысхаларга үрдүк таһымнаах биллэн турар ситиһиилэр бааллар. Онон кэлиҥҥи сылларга өрөспүүбүлүкэҕэ аныгы култуура тиһигэ тэрилиннэ диэн бу тиһик үлэтин көрдөрөр уонна дьоҥҥо туһатын күүһүрдэр сыл буолуохтаах диэн аҕа баһылык бэлиэтиир. Бастакы түһүмэххэ ити курдук кыратыктаарыйан аастыбыт биһиги култуура дьиэлэрин дыбарыстарын туһунан. Оттон чахчы үчүгэй үөрдэр хас биирдии бу улууска маннык култуура дыбарыстара тутуллан тахсан иһэллэрэ биллэн турар. Бастатан туран норуоту нэһилиэнньэни үөрдэр түмэр буоллаҕа дии бытты. Оттон туох диэн чугастыы аллара бэстээхтэн саҕалыахха. Вот Руслан Афанасий Иванович ааста. Местников аатын сүгэр куортур. Ааспыт сылга биһиэхэ улахан үөрүү үөрүүлээх түгэн буолбута. Ол курдук биһиги улууспутугар иккис улахан культура дыбарыаһа тутуллан национальнай бырайыагынан үлэҕэ киирдэ. Ааспыт сылга. Хаам улахан буолуохтаах культура нас проегынан бытта. Онно оттон ити биһиги биир дойдулаахпыт киэн туттар биир дойдулаахпыт СССР народнай артыыһа Василий Васильевич Местников аата иҥэриллэн, билигин ол аатыттан чиэстээхтик сүгэн, бу культура киинэ үлэтин айар дьылын саҕалаата быйыл күһүҥҥэттэн. Ити улахан биир үөрүүбүт уонна оттон билэргит курдук 2019 сыллаахха Майабытыгар улууспут культурнай, духовнай киинигэр эмиэ өр да өр дьон күүппүт улахан баҕа санаата туолан Ходулов аатынан эмиэ биир СССР народнай артыыһа биир киэн туттар биир дойдулаахпыт аатын сүгэр эмиэ норуот айымньытын дьиэтэ аһыллан билигин оттон республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх. культура тэрилтэтэ буолан наһаа үчүгэйдик үлэлии-хамсыы аҕай олороллор. Ону тэҥэ үтүө дьыала хамсааһынынан бу ааспыт сылга Алтан нэһилиэгэр эмиэ культура киинэ үлэҕэ киирбитэ. Эмиэ дьон-сэргэ дьэ олохтоохтор үөрэн-көтөн аҕай олороллор. Онно администрация, библиотека уонна кулууп культура дьиэтэ үлэлии-хамсыы аҕай олороллор. Ону тэҥэ бу ааспыт сылга Догдоҥо нэһилиэгэр эмиэ культурнай-спортивнай комплекс эмиэ үтүө дьыала хамсааһынынан тутуллан эмиэ аһыллыбыта. Ити курдук үлэ-хамнас тутуу барар. Ол гынан баран билигин даҕаны клуба суох нэһилиэктэрдээхпит хомойуох иһин. Хаптаҕай нэһилиэгэ, Төхтүр нэһилиэгэ, улахан баҕайы нэһилиэктэрбитигэр культура киинэ суох үлэлии олороллор. Ороссолуодаҕа, Чүүйэҕэ эмиэ итинникчэ курдук кыһалҕа баар даҕаны. Оттон үлэ-хамнас ыытыллыаҕа диэн эрэнэбит буоллар. Чэ, Горнай улууһугар тохтуохха. Горнай улууһугар оттон былырыын Дальний Востогу сайыннарыы били федеральнай программанан Бэс Күөлүгэр, Атамай нэһилиэгэр олус үчүгэй культура дыбарыаһа киирбитэ. Ото бу многофункциональнай. Бу дыбарыаска администрация, почта, библиотека, музей уонна тукулуппут наһаа үчүгэйдик оргуйан үлэтин саҕалаата. Оннуттан этиэххэ наада, бу Бэс Күөлүн Атамай сынньалаҥ киинин үлэтэ олох тубуста диэххэ наада. Бу аҕыйах бэсиин 12 күнүгэр киирбит буоллаҕына, бу сыл түмүгүнэн көрдөрүүтүн, урукку көрдөрүүтүгэр киирдэ диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан эрдэ бу национальный проект культура чэрчитинэн Мытаахха эмиэ сынньалаҥ киинэ киирэн олус үчүгэйдик бу нэһилиэккэ сөрү-сөп үчүгэй баҕайы сынньалаҥ киинэ уонна Мытаах картиннай галерея олус үчүгэй бу народнай суруйааччыларбытын, народнай худуоһунньукпут, худуоһунньуктарбыт историяларын, кинилэр олохторун кэпсиир наһаа үчүгэй музей эмиэ үлэлээн олорор. Дьэ ол музейбытыгар олус элбэх киһи бу республикабыттан кэлэн бу сол барытын бытаахха тиэрдэр диэн проект наһаа үчүгэйдик үлэлээн олорор. Холобура, быйыл бу сайын бу проект үлэлээбит буоллаҕына, күһүн 300 киһи кэлэн, бу республикабыт араас улуустарыттан кэлэн наһаа үчүгэйдик бу Горнай улууһугар бу проекка кыттан көрдөрүү үчүгэй. Онон оттон мин ханыахха бу мин культура тобу нэһилиэк сүрэҕэ буоллаҕа дии. Ол иһин оттон сүрэҕэ кинини тэбиэхтээх уонна условия баар буолуохтаах дии саныыбын. Онтон кииммитигэр бу улууспут киинигэр Бэрдьиэстээх дыбарыаһын эмиэ кэтэһэбит, үлэ бара турар. Оннуттан киириэҕэ диэн эрэнэбит. Ыйпыттар этэ Бэрдьигэстээххэ хаһан культура дыбарыаһа. Оттон туох үлэтэ бара турар? Бу экспертиза, СПД смета үлэтэ уже баран, хайдах буолуохтааҕа уже биллэр. Оннуттан кэтэһэбит, онно эрэнэбит, баар буолуоҕа диэн. Дьоннук, дьэ, Эҥсиэли хочотугар. Тон Эҥсиэли хочотугар ити этиллибит проектарынан, НАС проегынан биһиэхэ Нам селотугар эмиэ дьон-сэргэ барыта кэтэспит элбэх сыл хас баһылык, улууска баһылык, турбут баһылыктар бары үлэлэспит бу киин дыбарыас үлэҕэ киирэн, оннуттан киирэн баран биир республикаҕа эмиэ биир саамай улахан дыбарыас буолар. Ол иһигэр биһи холобура музейбыт, библиотекабыт, ЗАГСабыт, Улусный дом народного творчества, художественной галереябит, управление культуры чисто куората киирэммин бары үрдээх үчүгэйдик бииргэ биир иллээх дьиэ кэргэн курдук буолан тигинэччи үлэлии-хамсыы олоробут. Бу маннаттан этэргэ дылы бары үс этээһинэн музей олорор, Петр Иннокентьевич аатынан музей, үс этээһинэн библиотека олорор, Николай Михайлович Эркулом аатынан. Оннуттан манна өссө бу биһи улууспут баһылыга Юрий Иннокентьевич ЗАГСаны кытта бииргэ сөбүлэһэн кинилэр возмещение затрат диэн биһи кинилэртэн арендайын көрдөбөппүт. Но оттон бу ЗАГСаҕа биэрэммит кинилэр сүрдээх үчүгэй киирэннэр манна эмиэ үлэлии хамсыы олороллор. Биһи бу культурабыт дыбарыһа Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр, уонна ити эппитим курдук, манна биһиги 376 миэстэлээх олорор миэстэлээх зал буолар. Уонна манна улахан хаамай улахан экран. турар. Онон биһиги дьоммут-сэргэбит уонна Нам улууһун логистиката сүрдээх үчүгэй. Ол аата биһиги суол баар кэмигэр Таастаахтан, Салбантан, Арбынтан, Түбэттэн саҕалаан чисто бары кэлэн сылдьаллар, көрөллөр, истэллэр. Ону таһынан биһиэхэ бу эмиэ ити биһиэхэ АЛРОСА компания линиятынан оҥоһуллан киирбитэ үбүлүнэн биһи республикабыт бэйэтэ үбүлэн киллэрбитэ. Онтон НАС проегынан биһиэхэ бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр Чороон үрдээх үчүгэй эмиэ дыбарыас үлэҕэ киирэн билигин үлэлии-хамсыы турар. Уонна оттон бу Торуйук Хомустаахха маннаттан бу эмиэ быһалыы нэһилиэк баһылыктара үрдээх эмиэ үлэлэһэллэр. Лев Николаевич Новгородов бу эдэр эрчимнээх баһылык үлэлэһэн манна эмиэ многофункциональный объект культуры и спорта киирэн тутуллан уже үлэҕэ киирэн 2 жыл буолла эмиэ үлэлээбитэ. Уонна булла үһүс сылыгар барда уонна Таастаах нэһилиэгэр ол эбэтэр биһиги биир хаамай түгэх нэһилиэкпитигэр эмиэ многофункциональный объект культуры спорта киирэн үлэлии сылдьар. Уонна бу Максим Кирович Аммосов төрөөбүт, үөскээбит дойдутугар Хатарык нэһилиэгэр үрдээх үчүгэй бу улуу это уопсайынан көрдөххө бу эмиэ многофункциональный объект культуры и спорта диэн объект тутуллан үлэҕэ киирэн уже үлэлии хамсыы турар. Манна буллаҕына бу туга Спортивнай залата вообще туспа турар, библиотека бар, музей бар уонна эмиэ сүүстэн тахха 200 180 миэстэлээх эмиэ заллаах буолар. Онон бэйэ-бэйэлэрин мэһэйдэспэккэ эрэ бу биһиги культурабыт, спорпут чисто куората бииргэ үлэлии турар эйгэтэ тэриллибитэ. Бу кыра нэһилиэктэргэ үрдээх орто нэһилиэктэргэ үрдээх үчүгэй проект диэн биһиги көрөбүт. Ити отто барыта биһиги бу салалтабыт биһиги аҕа баһылыкпыт, правительствобыт, министерствобыт бары бииргэ үлэлэһэн бу Россияттан да үп ыламмыт, бэйэбит республикабыт иһиттэн ити АЛРОСАттан уонна үтүө дьыаланнан үбүлэнэн бу барыта тутуллан үлэҕэ киирэн культураҕа культураҕа бу олох болҕомто биэрэн үлэлии-хамсыы сылдьарбыт үрдээх үчүгэй диэн этэ. Оннук. От ити этэбит холобура бу култуура ыһылыгар, култуура үлэһиттэригэр болҕомто күүһүрүө диэн. Ордук туохха күүһүрүөй? Ити болҕомто диэн били киһи истэригэр туох баа дии өйдөбүлэ. Эһиги холобура туохха көрөҕүтүй? Ити болҕомто күүһүрэрин култуура эйгэтигэр үлэһиттэригэр диэн. Чэ, Вера Николаевна иттин истиэххэ. Оттон кырдьык ити билигин бу республикаҕа туохтар бааллар дии. Зимск били ипотека берер для работников образования, для работников медицины. Ону биһи буоллаҕына для работников культуры диэн үчүгэй баай ити кырдьык кыра бырыһыаннаах тон били ипотека береллere буоллар диэн болҕомто ууруллуох наада кинилэргэ миэһэп. Холобура тиҥҥэ культура тэрилтэлэрин эрэ үлэһиттэрин буолбакка, бу управление эмиэ үлэһиттэригэр диэн холобура баҕаһынаалаахпыт. Оннуттан бу модельнай штаттардаахпыт биһи холобура онон үлэлиибит. Ото ол модельнай штат били туга норматива уларыйан эмиэ штат көрүүтэ эмиэ тон киирэрэ буоллар диэн болҕомто ууруллара буоллар диэн тиҥҥэһэп холобура били саҥа киирбит объектарга били штат эмиэ эбии көрүллэрэ буоллар диэн оннуттан Быйыл биһиги культура үлэһиттэрэ бэйэм дьонум эмиэ баҕа санаалара диэн бары түмсэн олус үчүгэй съезд работников культуры курдук буолара буоллар диэн. Бары түмсэн дьэ бэйэбит үчүгэй бастыҥ практикаларбытын кэпсээн, опыт атастаһан, дьэ ким хайдах үлэлии олорорун илэ көрүөтүк буолаа диэн наһаа үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын холобура. Холобура съезтэр буолаллар, онуттан биһи эмиэ оҥоруоххайын диэн холобура болҕомто ууран үчүгэй баа буолуо этэ дии саныыбын. Онон сүс. Дьэ, ити Вероника хаамай сөпкө эттэ. Туох диэн бу Россия үрдүнэн үөрэх эйгэтин дьонугар-сэргэтигэр бу доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр ити ипотека диэн көрүллэн турар. Онуттан былырыын культура профсоюзтарын улахан мунньаҕа буолбута. Россияҕа онно биһиги бу культура профсоюзпут салайааччыта Анастасия Ивановна Самсонова этии киллэрэн турар. Бу культура үлэһиттэригэр эмиэ маннык льготное кредитование көрүөххэ баар этэ диэн. Онуттан Россия бу культура профсоюзтара үчүгэйдик ылынаннар билигин ити үлэ-хамнас ырытылла сылдьар диэн этиэххэ наада. Ону ити итинник болҕомто ууруллара буоллар диэн биһи Россия үрдүнэн. Онуттан ити земский работник культуры былырыыҥҥаттан үлэлээтэ. Ол аата биһиги холобур ити образование да буоллун, холобур ити медицина да өттүгэр ити урут киирбит программалар. Онон Россия үрдүнэн ити эмиэ киирдэ. Онон тыа иһигэр бу холобур чуолаан былырыын 11 киһи үлэлии барбыта. Быйыл биһиэхэ Россия культура министерствота бу 19 улууска 27 квотаны көрдө. Онно хас биирдии киһиэхэ иккилии мөлүйүөн көрүллэр. 5 сыл үлэлии барар диэн Договор түһэристэҕинэ, куонкуруска кыттан кыайдаҕына, бу эмиэ холобур биһиги культурабыт тыа иһигэр хайдарыгар уонна специалистэринэн хааччыллалларыгар олук буолар диэн этиэххэ онон итиннэ хаамай сөп. Онтон бу съезд уонна улахан форум диэн аны былааннана сылдьар. Онон биһи хайаан даҕаны ыытыахпыт диэн этиэххэ наада. Олус үчүгэй. Билигин биһиги уочараттаах тохтобулбутугар барабыт. Угуйу кэнниттэн бу сыл сүрүн тэрээһиннэрэ диэн өрүккэ тохтуохпут уонна Кэбээйи улууһун кытта быһа сибээһи олохтуохпут. Быйыл Кэбээйигэ олоҥхо ыытыллар. Онон салгыы биһиги бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы бу түһүмэххэ быйылгы култуура сылын сүрүн тэрээһиннэрин туһунан биһиги кэпсэтиэхпит уонна дьэ улуустарга чопчу туох ханнык тэрээһиннэр былааннаналлар уонна Кэбээйи улууһун кытта эрдэтэн аһарбыттын курдук биһиги быһа сибээһи олохтуохпут уонна дьэ Кэбээйи улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хайдах баран иһэрий диэн билсиэхпит. Ил Дархан бэйэтин ыйааҕынан тохсунньу 16 күнүн бу Саха театрын төрүттэммит күнүнэн биллэрбитэ уонна Быйыл аан бастакытын биһиги бу бэлиэ күнү арыйдыбыт, театрга уонна оттон култуура сылбытын арыйдыбыт диэххэ. Быйылгы сүрүн тэрээһиннэр ханныктарый диэҥҥэ Афанасий Иванович ордук туохха тохтоон чорботон этиэҥ этэй? Ити Саха театрын төрүттэммит күнүттэн кэпсээн саҕалыырым буолла. Дьэ, кэпсээнтэн кэпсээн буоллаҕына, оттон Сахабыт театра төрүттэммитэ 120 сылын быйыл чопчу бэлиэтээтибит. Ил Дархаҥмытыгар биһи махтанабыт. Чопчу кини уурааҕынан бу история киирдэ. Саха национальнай театра төрүттэммит сыла 1906 сыл тохсунньу 16 күнэ диэн. Онон бу өр сылларга үөрэтиллибит уонна бары докуменнарга барытыгар олоҕурар быһаарыы буолар диэн этиэххэ наада. Тоҕо национальнай театр күнүттэн биһи культура сылын хаҕалаатыбыт диэҥҥэ биһиги бу театр норуот судаарыстыба биир культурнай хайдыытын таһыма буолар. Ону Саха сиригэр бу 120 сыл анараа өттүгэр биһиги чулуу дьоннорбут Баһылай Балыс Никиипэрэп иилээн-саҕалаан этии киллэрэн бу бастакы норуот күүһүнэн олоҥхо турбута эмиэ мээнэ буолбатах. Ол иһин биһиги төрүт культурабытыгар олоҕуран, тирэнэн, олоҥхо тирэнэн биһиги национальнай театральнай искусствоны олохтообуппут, төрүттээбиппит диэн, баай историялаахпыт диэн, онтон саҕаланар диэн хэптэ ити буолар. Онон быйыл биһиги нуучча театра төрүттэммитэ 135 сыла. Биһиги Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка Сибииргэ бу хотугулуу-илиҥҥи Россияҕа бу бастакы биир театр буолар. Нуучча культурата эрэ буолбакка, театральное искусство Россияҕа сайдыытын кэмигэр бу төрүттэммит туох буолар. Онон биһиги культуралбыт алтыһыытыгар уонна биһиги норуоппут Саха сирин олохтоохторо мировой классиктар суруйбут айымньыларынан турбут спектакльдары көрөн сайдыыларыгар бу улахан олуктаах нуучча театра буолар. Ону биһиги хайаан да бэлиэтиибит. Уонна быйыл биһиги айар кыһабыт төрүттэммитэ 100 сыла, биһи Чолбон сурунаалбыт төрүттэммитэ 100 сыла. Бу кэрэ бэлиэ түгэннэр. Бу норуоту билиигэ-көрүүгэ, сурукка-бичиккэ барытын культура сайдыытыгар аҕалбыт кэрэ бэлиэ. Ону эмиэ туохтуубут, бэлиэтиибит. Онон олоҥхобут үһүс уон сылын быйыл биһиги уурааҕынан, Ил Дархан уурааҕынан хаҕалаатыбыт. Ол хаамай дьэ улахан тэрээһинэ дьэ бу Кэбээйигэ буолар. Кэбээйиттэн биэ хаҕалыыбыт бу олоҥхобут үһүс уон сылын улахан тэрээһиннэрин дьиэ этиэххэ наада. Дьонон Кэбээйилэри кытта быһа сибээһи олохтуоххайыҥ доҕоттор. Быйыл дьэ кэрэ айылҕалаах Кэбээйи ытык сиригэр олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыаҕа. Онон дьэ биһиги ыалдьыттарбытын кытта быһа сибээскэ таххабыт. Ол курдук биһигини кытта холбоннулар Анна Петровна Попова, Кэбээйи улууһун баһылыгын социальнай хайысхаҕа солбуйааччыта, үтүө кээһэннэн Чөкөһөннөн. Өп уонна Татьяна Семеновна Габышева, Кэбээйи улууһун дьаһалтатын култуура салалтатын салайааччытын солбуйааччы Татьяна Семеновна Үтүөкэһэннэн. Үтүөкэһэннэн. Дьэ, Култуура сылынан бастатан туран эҕэрдэ. Биһиги биирбит оттон сэргээн көрө олороҕут уонна оттон бу кэллиэгэлэргэ тэппиттэрин эмиэ бу кэтин иһиттигит. Ордук чопчу оттон ити олоҥхо ыһар тохтуохха бэлэмнэнии хайдах баран иһэрий? Баһаалыста. Үтүө кэһээнинэн, оттон бу биһиги Кэбээйи улууһун дьаһалтата, олохтоохторо Олоҥхо ыһыаҕын тэрийээри долгуйа күүтэ сылдьабыт, күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Быйыл 26 сыл Кэбээйи улууһугар Олоҥхо сылынан биллэриллибитэ. Ол курдук нэһилиэктэрбит эмиэ дууһаларын ууран туран бэлэмнэнэ сылдьаллар диэххэ наада. Араас таҥас-сап, олбохтор, чорооннор, сувенирнай продукциялары бэлэмнии сылдьабыт. Хас биирдии хайысхаҕа эппиэтинэстээх үлэлии сылдьаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ буоллаҕына ыалдьыттарбытын көрсөр, хоннорор, аһатар объектарбытын бэлэмнии сылдьабыт. Ыһыах буолар түһүлгэтигэр сөптөөх баран иһэллэр. Ону таһынан биһиги түмсүүлэрбит, түөлбэлэрбит, Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт араас тэрээһиннэри ыыта сылдьаллар. Дьону түмэллэр, улуустарын туһунан кэпсииллэр. Онно бу Олоҥхо институтун ассоциациятын, тыйаатырдары кытары, культура министерствотын кытары бииргэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук 2025 сылга Муҥха олоҥхото диэн республикатааҕы эдэр ыччакка күрэс бэрт таһымнаахтык ааспыта. 10 оройуонтан кэлэн кыттыбыттара эдэр олоҥхоһуттар. Уонна билигин бу кулун тутар 11-12 күнүгэр научнай методическай конференция ыытыллыахтаах. Онно эмиэ ол күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар улууһугар биир үтүө үгэс баар бу олохтоох олоҥхоһуттары үөрэтэр чинчийэр үлэ диэн. Дьэкэбээйи улууһугар ити үлэ хайдах барыай, бара турарый? Оттон бу биллэрин курдук Кэбээйи улууһаатын улуустартан ураты соҕус республикабыт тэбэр сүрэҕэр сытар диэххэ наада. Манна саха, эбээн, нуучча буолан уонна да атын омуктар буолан олоробут. Онон культурабыт, традицияларбыт ураты соҕус буолаллар. Бу 2025 сылтан саҕалаан Олоҥхо институту кытары бииргэ үлэлээн, Кэбээйи туох баар нэһилиэктэрин тэрийэн, матырыйаал хомуйан, Кэбээйи фольклора диэн сүрдээх улахан кинигэ тахсыбыта. Билигин олоҥхо олоҥхоһуттар төрүөччүлэрэ диэн Марк Петрович Григорьев матырыйаалынан кинигэ бэлэм, эмиэ сотору кэминэн киэҥ эйгэҕэ тахсыахтаах. Ону таһынан Эр Бэрдэ Или күтүөтэ Эрдигэн Бэргэн Сава Тимофеев «Ыллык» кинигэтэ бэчээккэ эмиэ бэлэм. Уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ Мукучу нэһилиэгин библиотеката саҥалыы аудио-кинигэлэри киэн эйгэҕэ таһаарардыы бэлэм сылдьаллар. Онно эмиэ он Кэбээйи олоҥхотун киллэрэн таһаарыахтаахпыт. Өп, дьэ, Татьяна Семеновна, эйигин истиэҕэ баҕарыллар, баһаалыста. Чугастааҕы былааҥҥа туһунан кэпсииргит буолла. Чугастааҥы былааммытыгар буола бу Токулун тутар уон икки күнүгэр биһиги республикатааҕы билим методическай конференциятын бэлэмнии сылдьабыт. Онно 11 секциянан арахсан экспердар, научнай түмсүүлэр үлэлиэхтэрэ. Ити конференция республикаҕа Олоҥхо ыһыаҕа буолар сылын ахсын аайы ыытыллар тэрээһин диэххэ наада. Ол эрээри биһиги кэбээйилэр саҥа хайысхалары киллэрэн биэрдибит. Ону таһынан төгүрүк остуоллар, маастар-класстар, быыстапкалар, атыы-эргиэн дьаарбаҥкалара буолуохтара. Дьэ уонна олус үчүгэй. Оттон ити бүгүн биһиги култуура сыла хаҕаланна диэн кэпсэтэ олоробут. Онон ити култуура сылын туох былааннаах олороҕутуй диэн эһигиттэн эмиэ истиэҕи баҕарыллар. Култуура сылыгар эһиги улууска туруттан олоҥхо ыытыллар эмиэ туспа билиэ түгэн буоллаҕа. Үөрүүлээх түгэн. Баһаалыста. Былаан элбэх. Аһа, бу биллэриллибит Кэбээйи улууһугар Олоҥхо сылын чэрчитинэн былааммытын тупсара сылдьабыт. Аһа, уонна бу Олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн эмиэ аһа, былаан сыл бүтүөр диэри аһа, быйыл буоллаҕына элбэх тэрээһин ыытыллыахтаах. Өрөспүүбүлүкэтээҕи даҕаны, улуустааҕы даҕаны. Хөп оното түгэни туһанан быһа эпиргэ таххыбычча Кэбээйигэ оттон өрөспүүбүлүкэ үгүс олохтооҕо тиийиэ, көрүө-истиэ, ыалдьыттыа, онон дьэ кинилэргэ тугу этиэххит, баҕарыаххыт этэй баһаалыста. Кэбээ улууһа республикаҕа бу олоҥхо циклын иккис циклын түмүктүүр буоламмыт, биһиги улахан эппиэтинэстээхпит диэххэ наада. Онон ыалдьыттарбытын долгуйа күүтэбит. Кэлэн кыттыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ, Кэбээйи кэрэ ыраас салгынын тыынан, күүс-уох эбиниҥ диэн ыҥырабыт. Хөп, дьонон махтанабыт, былааннаммыт үлэ ситиһилэхтик бардын диибит, оннуттан ситиһилээх амньылаах үлэни этэҥҥэ буолуҥ. Холбоно дьукутер махтал. Афанасий Иванович, Махтал. Эти муҥха олоҥхото диэҥҥэ тус бэйэҥ тиэними кыттын ылбытыҥ. Бытта. Аны дьэ сылдьан бөө бу. Кэбээйигэ иһин сылын аайы кэнники сылларга сылдьабын диэн этиэххэ наада. Онуттан ити биһиги Кэбээйигэ үлэлии сылдьар коллегаларбыт Кэбээйи халалтатын хитэри этэр буллахха, бу олоҥ бу Кэбээйигэ ыытыллар олоҥхо ыһыаҕа оттон бу улахан эбэлэрбит сирдэригэр-уоттарыгар ыытыллар. Кырдьык ити дьикти кэрэ айылҕалаах сиргэ-уокка биһиги Лена өрүспүт Бүлүү өрүс уонна Алдан өрүс силбэһэр сиригэр. Бу Кэбээйи сирэ. Аны Кэбээйигэ улахан күөллэр, эбэлэр сирдэрэ. Уонна Кэбээйиттэн биһиги народнай суруйааччыларбыт Николай Васильевич Лугинов, Владимир Николаевич Федоров уонна Андрей Васильевич Кривошапкин төрөөбүт түөлбэлэрэ, сирдэрэ-уоттара буолар. Онон дьэ ону барытын биһиги туохтаан көрөн-истэн, ону барытын толкуйдаан баран быһаарыы ылыллыбыта диэн этиэххэ наада уонна Руслан Игоревич Тараховскай салалталаах режиссерско-постановочнай бөлөх үлэлии сылдьар. Этиллибитин курдук итиннэ Олоҥхо института, Олоҥхо ассоциацията уонна Олоҥхо театра буоланнар сүрүн хайысханы биэрэллэр. Онон дьон-сэргэ бэлэмнэнэ сылдьар. Онон улахан биһиги бу дьон-сэргэ кэлэн хаҥаһаха эриттэн эрэ буолбакка, манна кырдьык бу айылҕаҕа холобур үтүө сыһыан культурата уонна айылҕаны харыстааһын культурата эбэлэринэн күөллэринэн биһи көрдөрүөхтээхпит диэн. Дьэ, олус үчүгэй. Түмүктүүр тохтобулга барабыт доҕоттор ол кэттэргиллиэхпит уонна улуустарга быйылгы былаан туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, култуура сылын тула салгыы хана атастаһабыт кэпсэтэбит. Бу түһүмэх оттон эһигиттэн түлпүннэр ылан саҕалыахпыт. Онон Тюрдуника тутаҕас 97 нүмери баттыырга бэлэм олорорун. Уон оттон сүрүннээн Култуура сылыгар улуустарга ханнык тэрээһиннэр буолаллар диэммит тохтуохпут. Биллэн турда былааҥҥытын бу кэһэрийдэххэ бигэргэтэн олоргуп буолуо. Барын Афанасий Иванович ахтан ааспытыҥ, Мэйэх Хаҥаласка дьэ култуура сэпиэтэтэ. Ини бары билэбит. Этэргыл хэрэбиэйи даҕаны олус долгутуулаах тэрээһиҥҥэ аһааччы. Анарысланамна. Эпиттэн Мэйэх Хаҥалас киэн туттуута кыайыыга кынаттыыр культурата диэн девизтээх маннык күүстээх анаанан халайтаран бу үүммүт культура сылын үлэтин-хамнаһын тэрийэн ыытыахтаахпыт. Бу сүрбэх сыс чыһылаҕа Аллараа Бэстээххэ саҥа дыбарыаспытыгар үөрүүлээхтик арыйаары олоробут. Онно оттон бэтэрээннэрбитин, культура үлэһиттэрин барытын түмэн, бу үөрэн-көтөн туран культурабыт сылын арыйыахпыт. Уонна оттон биһиэхэ биир этиэхпин баҕарабын, үһүс сылын культура управлениета бырайыактары көмүскээһини ыытабыт сөп. Нэһилиэктэрбитигэр, культура тэрилтэлэригэр обществоҕа туһалаах социокультурнай бырайыактары көмүскэтэбит уонна конкурс курдук онно кыайбыттарга оттон үп-харчы көрөммүт көмөлөһөбүт софинансированиелаах эҥин бу наһаа маны сэргииллэр биһиги тэрилтэлэрбит сыл аайы кыттааччы ахсаана элбээн иһэр ол күн күнүс ол көмүскээһинтэн саҕалыахпыт уонна киэһэ өттүгэр улахан бырааһынньыктааҕы тэрээһин буолуоҕа Оттон эстафетабыт туһунан кэпсиир буоллахха, Саха сирэттэн барыта билэр кэрэхсиир. Биһиги 69 сылын, 69 төгүлүн быйыл Василий Константинович Степанов аатынан культура уонна спорт эстафетата диэн фестивальбытын эмиэ биллэн турар культура сылыгар анаан тэрийэн ыытаары бэлэмнэн аҕай олоробут. Онтон нэһилиэктэрбит билигин онон эрэ олороллор. Ол долгуйуута хантан дьэ тугу булабыт, ханнык хайдах бэлэмнэнэбит, хаһан мастер-класстар буолаллар, тугуй хайдаҕый диэн жюри кимий диэн дьэ оннук сэргэхтик олоробут уопсайынан. Манна оттон улууспут 31 нэһилиэгэ бары кытталлар, билэргит курдук, үс бөлөҕүнэн хайдыһан улахан нэһилиэктэр, орто нэһилиэктэр уонна кыра нэһилиэктэр тус-туһунан бэйэ-бэйэлэрин кытта спорка уонна культураҕа спорт уонтан тахса көрүҥэр уонна культураҕа күрэхтэһэбит. Нэһилиэк нэһилиэккэ айаннаан наһаа үчүгэй сэргэх онон били нэһилиэнньэ да сэргэхсийэр уонна биир хаама өһүөрүнэ ити биһиги тэрээһиммит били олохтоохтор төрөөбүт түөлбэлэрин таптыылларыгар патриотизм олох оҕо эрдэхтэриттэн хааннарыгар бэриллэн диэбит курдук буолар сөп. Нэһилиэкпит туһугар диэн баран дэ манна үөрэнэ сылдьар студеннар игин бары көһөн тахсаллар. Манна олорор дьоммут эмиэ бары ким төһө кыайарынан тиийэн туох кыахтаахтарынан көмөлөһөн диэн наһаа үчүгэй тэрээһин, наһаа үчүгэй дьону түмэргэ бу улахан норуот хамсааһына. Бу курдук тэрээһин Саха сирин улуустарыгар барытыгар ыытыллара эбитэ буоллар, культура сайдыытыгар, уус-уран самодеятельность сайдыытыгар талааннары таһаарыыга эҥин наһаа үчүгэй ньыма дии. Аха, оннук уонна оттон үүммүт сылга биһиги улууспут эмиэ киэн туттар киһибит мелодист, ырыаһыт Виталий Андросов 75 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Онно эмиэ үрдээх элбэх үлэ былааннанар. Эдьиийбит саха киһитэ барыта таптаан Эдьиий Марыына диэн ааттаабыт киһиттэн Марина Константиновна Попова эһиил 100 сылын бэлиэтиэхпит. Ол онно бэлэмнэнии тэрээһин үлэлэрэ эмиэ быһылтан хаҕаланаллар. Биһиги улууспутугар атын улуустарга сорохторго суоҕа буолуо олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар сыл ахсын. Бэйэбит улуус иһинэн. 13 төгүлүн ыытыллыбыта. Бу эмиэ наһаа үчүгэй тэрээһин. Маны эмиэ улуустар бары ыыталлара эбитэ буоллар дии саныыбын. Ити түмүгэр ити биһиги эдэр олоҥхоһутторбут таххаллар, оһуохайдьыттарбыт тахсаллар, маастардарбыт тахсаллар. Нэһилиэктэргэ били ыһыаҕы хайдах ыытар туһунан сиэр-туом оҥоһуллар буоллаҕа дии, каноннарын билэллэр. Чэ, уопсайынан ити наһаа үчүгэй эмиэ ньыма дии саныыбын. Ол иһин оттон биһи дьоммут дии республикатааҕы олоҥхо ыһыаҕар эмиэ куруук ситиһиилээхтэр дии. Сити курдук уонна күннээҕи тэрээһиммит полнай. Ааҕан көрдөххө, биһи улууспутугар 2 тыһыынчаттан тахса тэрээһин ыытыллар. Аҥардас биһи культура салалтата сүүсчэкэ тэрээһини ыытабыт. Онтон аҥара республиканскай таһымнаах, региональнай таһымнаах. Оло ньиргиччи үлэлиибит биһиги биир да күн сынньаммакка. Оннук ээ. Оттон ол үлэҕэ түмүгүн хонуннарынан биир бары көрө билэстэһэ дьон. Дьэ олус үчүгэй. Дьэ нам Аха дьэ туох былааннааҕый? Ато биһи эмиэ былааммыт сүрдээх элбэх киэн ол курдук оттон быйыл биһиэхэ бу биир биһи убаастыыр ытыктыыр бу республикаттан барыта киэн туттар киһитэ Илья Гурьевич Винокуров быйыл төрөөбүтэ 130 сыллаах сылынан республиканскай комиссия тэриллэн уже үлэтэ-хамнаһа ыытыллан министерстволары кытта согласование баран бүгүн бу министерство культуры кэлэн Афанасий Иванович тағы кэлэн эмиэ бииргэ үлэлэһэммит үлэтэ-хамнаһа ыытылла турар. Бу Илья Егорович Винокуров оттон саха дьонун бу сэрии кэмигэр, ыар сэрии кэмигэр аччыктаан өлөһөнтөн быһаабыт биир биһиги хаамай киэн туттар киһибит бу. Оннуттан ол курдук биһиги улууспутугар мероприятие үрдэ элбэх, только бу ме правительственный уонна юбилейный мероприятиелар бу Прокопий Прокопьевич Щедрихинскай бэдьээлэ бу кини бу олоҥхоһут кини 100 сыл 125 сыллаах юбилейный мероприятиета буолар. Онно бу Афанасий Иванович бэйэтэ бу тиийэ сылдьыбыта, бу айын тараҕана диэн бу туохха хоһооҥҥо хоһуллубут олоҥхоҕо этиллибит сир хайдах туох эбитий уонна бу киһи манна элбэх бу олоҥхоһут буоратай төрөөн үөскээн ааспыт түөлбэлээн олоҥхоһуттар элбэх олоҥхоһуттар үөскээбит сирдэрэ хайдах эбитий диэн көрөн онно эмиэ былаан ылынан нэһилиэк баһылыгын кытта көрсөн дьонун сэргэтин кытта көрсөн онно сүбэлэһэммит эмиэ правительственная комиссия тэриллэн манна үлэ ыытыллыахтаах. Уонна Ефим Михайлович Шапошников диэн бу биһиги биир эмиэ саамай киэн туттар уруһуйдьуппут буолар. Кини быйыл эмиэ 100 саастаах юбилейнай мероприятиета буолар. Ол барыта то бу биһиги бу министерствебит уонна правительство былааныгар киирэн үлэтэ-хамнаһа саҕаланна. Уонна оттон үрдээх улахан үлэлэри биһиги ыыта сылдьабыт бу Арктический государственный университет диэн бу кинилэри кытта биһи идии соглашение идии баттаһаммыт код культуру диэн бар ди. Ол эбэтэр биһиги бу улуустарбытыгар кинилэр бу улуус тугунан дьарыктанан тугунан үлэлиэхтээҕин сыал-сорук туруорар биир сүрүн улахан үрдээх үчүгэй үлэни ыытар бу тэрилтэ буолар. Онон биһиэхэ бу Ульяна Алексеевна Винокурова диэн биир биһи Сахабыт сирэ биллэр учуонай кини бу биһигини Нам улууһун аан улуус диэн ааттаан ол эбэтэр бу 1632 сыллаахха нуучча норуота онно бу саха иһэригэр бастаан кэлиитигэр Нам улууһугар Эҥсиэли хочотугар кэлбит эбит уонна онно кэлэн кинилэр бу остуруок туттан туттан торуок хомустаах сиригэр уотугар онно олорбуттар ону бу Дьокуускай куораты кытта уорат куорат историятын үөрэтэр Пантелеймон Пантелеймонович ити боппуруоска эмиэ үлэлэһэн барытын бу достовернай архивнай документарга олоҕуран маны барытын ылынан бу Евгений Николаевич куорат мэрията эмиэ Дьокуускай куорат бу кырдьык Нам улууһуттан Торуо Хомустаахтан саҕаламмыт диэн ол онно то биһиги бииргэ үлэлэһэргэ эмиэ илии баттаһан турабыт. Уонна оттон ти Афанасий Иванович кэлэн бу 100 сыллаах Терентий Иванович Замятин мероприятие кэлэн кыттыыны ыла сылдьыбыта. Онно сылдьан бу кырдьык историяны үөрэтэн, кырдьык даҕаны манна бу бастакы та кэлэн биһиэхэ сыал-сорук туруда кырдьык бу нууччалар бастакы бу атын норуот культурата бу саха дьонугар норуотугар кэлбитигэр ол онно эмиэ бу үлэни атын культура киириитин ол ону үөрэтиэххитин наада эбит диэн иннэ этэн турар. Онон буллаҕына оттон инник үлэлэр үлэ-хамнас туох да үрдээх элбэх биһиэхэ оттон понедельниктан планеркалар, онтон вторниктар уже мероприятиелар ити эппитим курдук музейынан, библиотеканан барытынан оттон тэриллэн барата. Семен Прокопьевич, манна биһиэхэ уруйбуттар намҥа эстапета буолар диэн. Биһиттэн бу Мэҥэ Хаҥаластары кыттаттан үрдээх ымсыырабыт уонна ити үөрэбит эстафета диэн ити бу билигин Анна Руслановна кэпсээбит эстафетатыттан эппиттэрэ буолу рук биһи оннук ыыта сылдьыбыппыт үрдээх үчүгэй ити бары өттүнэн барытыгар үрдээх интэриэһинэй нэһилиэк нэһилиэктэн көһөн барара но үрдээх элбэх тэрээһинэ ону ити хайтах Мэҥэ Хаҥаластар ини биһи ыытан баран чиэһин эттэхпитинэ нэһилиэк дьаһалталара баһылыктар ыарырҕаппыттара бу нэһилиэк көһөн барар буоллаа дии онно тэппитин курдук бу куораттан онтон мантан барытыттан кэлэн кыттан үрдээх үчүгэй ити патриотическай иитиигэ олох биир кырдьык дьон-сэргэ киэн туттар мероприятиелары буолар оннуттан санаан да көрдөххүнэ бу 69 сыла да ол аата бу эстафета саҕаламмытыгар төрөөбүт оҕо билигин 69 саастаах уонна билигин да бу дьоннор күрэхтэһэ бу үлэлии сылдьаллара үрдээх үчүгэй уоннаттан хайгабыллаах буолар оннуттан инник эстафета биһиэхэ то фестиваль фестиваль диэн фестиваль бу фестиваль биһиэхэ түлүпүөн бар дии истэбит студияҕа алло Алло. Обуунна. А үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Уйбаан Турунтаев. Дьэ бу культура сылынан барыгытын хадилээн туран кэккэ ыйытыктаахпын бастакытынан Афанасий Ноевка күүстээх ханаалаах күүстээх политик министргэ үс ыйытыгы турарабын. Бастакытынан, Алампаны сайыннарыахха наада. Алампа скверин бу саардара гасыта таарыйа бу уулуссатын аттыгар баар дьиэли ыраастаан баран эргэ дьиэлэр буола туралларын ыраастаан баран улахан бэттээхэй сквери оҥоруохха наада. Бу саама суолгут төрдө мантыкыт пуортан тойотторгут бу Петровскай уулуссана кэлэннэр бу манан ааһар сирдэрэ бу. Иккиһинэн Национальнай колоритика ыйыахха наада. Национальнай колориппыт биһиэнэ төрүт тааттааҕа мөлтөх. Иннэ күүстээх сайыннарыыны ыытыахха наада. Үсүһүнэн, 70 народнай ааттаах дьоннор бааллар. 200 тахса заслуженнай ааттаах дьоннор бааллар. Бу дьоннор ааттарын төрүт эмиэ культура ыһылыгар күүстээх эмиэ үлэни ыытыахха наада эттэ. Дьон үлэлээбитин дьон норуот көрдүн диэн. Эн аналыгы хайдахтарый? Аха, төп Иван Ларитович, махтал. Дьэ, Иван Лаврентьевичка махтанабыт. Биир саамай сэргэх уонна өрүүтүн эфиргэ, радиоҕа, телевидениеҕэ тахсар дьоһун ытык киһибит буолар. Ону ити Алампаны үйэтитии общественность эрэ күүһүнэн эрэ буолбакка Таатта улууһун дьаһалтата, дьоно-сэргэтэ, аймах-билэ дьонноро уонна республика общественноһа Дьаһалалтата билигин дьэ кэнники сылларга түмсэн дириҥ хорутуулаах үлэ бара турар диэн этиэххэ наада. Онон мин ити үтүө түмүктэрдээх буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Сылын аайы кэнники сылларга Алампа общественнай бириэмийэни туттарабыт. Онно бу кэнники сылларга культура уонна духовнай сайдыы министиэристибэтэ бу кыттар уонна өйүүр диэн этиэххэ наада. Ол чэрчитинэн биһиги үлэни эппитин курдук ыытыахпыт, Алампаны үйэтитии. Уонна то улуу Алампабыт этэн турар туохха да тойон норуот, норуот, норуоттан тутуһун норуокка тирэҕирин диэн. Онон буоллаҕына биһиги хайаан даҕаны ити тыллары өрүүтүн өйдүү сылдьыахтаахпыт, норуот туһугар үлэлии сылдьар дьоннор. Онон итини үлэни ыытыахпыт. Онуттан кырдьык республикаҕа республика үтүөлээх ааттаах культураҕа үлэлээбит дьоно-сэргэтэ, народнай артыыстарбыт, народнай художниктарбыт үйэтитэллэллэр. Сыл аайы биһиги анал уураах таһаараммыт кинилэр 100 саастарын, 75 саастарын, 125 саастарын бэлиэтиибит. Онон ити үлэ өссө дириҥээн быйылгы сылга үтүөтүк үчүгэйдик көстүөҕэ диэн бигэ эрэллээхпин. Ити мааҕын этэн аһарбытым. Быйыл биһиги Амма Аччыгыйа холобур 125 туоҕа 120 сааһа, Амма Аччыгыйа уонна Суорун Омоллоон 120 сааһа, онно уже тэрээһиннэри аҕалаатыбыт уонна мин анал хамыыһыйалары тэрийэммин культура министерствотын иһинэн үлэни сааһылыыр уонна сүрүннүүр үлэни ыыта сылдьабыт. Ол өссө дириҥиэ диэн этэбин. Уонна хаамай сөпкө эттэ дьон үлэлии сырыттаҕына бэлиэтиэххэ наада уонна дьону ытыктыахха уонна кырдьык дьон биһирэбилин уонна дьон хайҕабылын ылбыт дьону оттон аат-суол биэриигэ үлэлиэххэ наада. Онно биһиги быйыл күүскэ үлэлииргэ диэн эмиэ былаан ылынан үлэлии сылдьабыт диэн этиэххэ наада. Онон итинник үлэ ыытыллыаҕа диэн этиэххэ наада. Дьэ, Горнай култуура сылыгар былаана. Быйыл Горнай улууһа төрүттэммитэ 95 сыла. Ол чэрчитинэн ото биһи олус элбэх былааннар ылынныбыт. О бастан туран гуманитарнай чинчийии институтун кытта ыкса үлэлэһиэхпит. Ол курдук биһиги ото бары билэбит дии Горнай улууһа бу Хаҥалас уонна Нам улууһуттан ылыллан били төрүттэммит буолан түҥ былыргы историятын үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Сөп. Ол оннуттан биһиги археологическай раскопкалары ыытыахпыт, нэһилиэктэрбит ытык сирдэрэ диэн проегы олоххо киллэриэхпит, нэһилиэктэрбитин кытта олус үчүгэйдик үлэлэһэн, оннуттан бу Горнай улууһун номохторун, бу үгэстэрин үөрэтэн дьон-сэргэ билэригэр диэн сөп. Оннуттан креативнай экономиканы бу кырдьык биһиги бу Ил Дархаммыт укааһын укааһынан былырыҥҥыттан стратегическай указка үлэҕэ киирбитинэн үлэлиибит, комиссия үлэлиир. Ол туһунан Горнай улууһун культурнай кодун эмиэ үлэлээн аҕалаан кырдьык бу эдэр көлүөнэҕэ биэрэхпитин баҕарабыт. Ото билин дизайн код диэн баал дии улуустарга. Олобура бу символтан ылаллар дии, гербтан ылаллар, тайах диэн да. Онтон бу культурный код тухатыннаҕай кини бу кини историятыттан тахсар. Хеп культурный хаалбыт наследствоттан, наследиеттан тахсар. Ол иһин ону үөрэтиэхпит. Уонна оттон туох диэн биһиги бу үлэлии сылдьар культураҕа элбэх, бу культура хайдыытыгар элбэх кылаатын киллэрбит дьоннору рубрикалаан, кинилэр тустарынан кэпсээн бу үчүгэй ситимҥэ таһаарыахпыт диэн бэйэбит эмиэ былааннана сылдьабыт. Оннуттан улахан тэрээһиммит үксүн бу кэлэр сылга биһиги народнай поэппыт, суруйааччыларбыт бу ини-бии Даниловтар, Семен Петрович уонна Софрон Даниловтар үбүлүөйдээх ыллара, оннуттан эмиэ улахан үлэ барыаҕа. Онтон хүрбэ аҕыс сыллаахха биһиги народный художникпыт Афанасий Николаевич Осипов сүүс сааһа. Оннуттан үлэ уже хаҕаланар эрдэттэн. Үлэлээн, саҕалаан, оттон үлэбитин ыытыахпыт. Өссө биир көрөөччүбүт кыттыһар биһиэхэ студияҕа кини санааты истэбит. Алло! Алло, здравствуйте. Үтүө киэһэнэн. Уус Алдан Дьиксиниттэн. Культура ветерана Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Сөп. Мин маннык диэн туохтаахпын. Бу культура сылынан биһи Баһылай Павлович Никифоров диэн культураҕа эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрбит киһилээхпит диye. Ону буоллаҕына бу Уус Алдан культуратын культуратын Баһылай Павлович Никифоров аатынан ааттаан баран киниэхэ бу Уус Алданнарга автобус биэриэххитин наада ити миниистирбит баарын этэбит. Уонна буоллаҕа оччоҕуна буолла Уус Алданнарын буоллаҕына диэки Кэбээйигэ, Талахха барытыгар Дьоҕолоҥхо ыһыаҕар эҥиниэ бэйэбит автобустаах буоллахпытына культуралар автобустаах буоллахпытына биһиги уонна ол автобуспут буоллаҕына олох алльаммат буолуохтаах. Киниттэн саҥаттан саҥа тугу автобуһу биэрэн иһиэхтээхтэр. Тоҕо диэтэххэ ол автобуһу Баһылай Павлович Никиипэрэп аатынан бу культура сылыгар онно бэриллибит автобус диэн ааттыахха наада. Диэн этэбин. Ону дьэ туох диир ити министерби баар бэйэтэ. Уонна барыгытын культура күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Үлэҕитигэр ситиһиини дьиэҕитигэр бэйэҕитигэр дьолоор куну. Аха. Уйгу хер Уус Алдаҥҥа эҕэрдэ. Культура сылынан диэххэ дии. Иван Александрович, автобус туруорсаллар. Культура сылынан оттон билигин чопчу Баһылай Павлович Никифоров аатынан кииҥҥэ автобус бэриллиэ диэн этэр күчүмэҕэйдэрдээх. Бу анал судаарственнай республиканскай программа чэрчитинэн быһаарыллыан сөп. Онон биһи бу транспорт суол-иис министерствотын кытта российскай программаҕа үллэстэхпитинэ табыллыан сөп диэн үөрэтиэххэ наада. Уонна тоҕусунан бу кыһалҕа бу Уус Алдаҥҥа эрэ буолбатах, бары тэрилтэлэрбитигэр эмиэ барытыгар бар. Хэптэ биһи уопсайынан республика үрдүнэн ото сэбиэскэй бириэмэҕэ тутуллубут кулууптарбыт эргэрэннэр бу материальнай техническэй базабыт мөлтөөбүтэ ол баар. Ону дьоммут-сэргэ билбэккэ диэн билэллэр, биһи билэбит. Уонна биһиги республикабыт олус киэҥ, элбэх нэһилиэктэрдээх, бөһүөлэктэрдээх. Онон тутатына барытын тутан, оҥорон, биэрэн иһэр уустуктардаах. Ол гынан баран, кэнники сылларга Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархан бу быһаччы дьаһалынан уонна кини күүһүнэн-оҕунан, кыайыытынан-хотуутунан бырабыыталыстыбаны кытта Россия бырабыыталыстыбатын кытта үлэлээн, бу элбэх дьиэ-уот тутулунна. Өссө даҕаны дойдубут чиҥ тирэхтээх, кыайыылаах-хотуулаах буоллаҕына, үп-харчы өттүнэн быһаарыллан иһистэҕинэ тутуулар уонна атын даҕаны программалар үлэҕэ киириэхтэрэ диэн мигэ эрэллээхпин. Онно олук буолуоҕа бу культура сыла диэн. Хөп, саха сирин култууратын аан дойду таһымыгар көрдөрөр, биллэрэр саха киинэтэ буолар. Бытта. Дьэ онно үгүс ыччат дьон үлэлиир. Уонна оттон кинилэр холобурдарынан киһи көрөр, билэр, бу төрөөбүт тылларын билэр, култуураларын өрө тутар, үтүө үгэстэрин эмиэ тутуһар ыччаттар холобурдарынан бу саха сирин култуурата аан дойду таһымыгар биллиэн сөп диэн. Биир сыал, сүрүн сыал-сорук ыччакка бу култуура кодун иҥэрии диэн батта, тарҕатыы диэн. Итини холобура хайдах итиһиэххэ сөбүй? Эһи хайдах көрөҕүт диэххэ. Ото мин санаабар ити культурный код эттим дии. Холобура биһи үөрэтэн баран билиҥҥи эдэр ыччат визуально, хэп, визуально көрүөхтээх, тутан-хабан көрүөхтээх. Ол иһин мин санаабар ити культурный кодка кырдьык ити биһиги креативно киириэхтээхпит. Онон мин санаабар бу Горнай улууһугар холобура культурный кода кини границата тааҕаланар холобура хэп. Итингэ улаана культура болбаха туризм эмиэ улахан оруолу оонньуур. Холобура оннуттан Горнай улууһа бу эдэр ыччатыгар үөрэтиитигэр бу кини эйгэ оҥоруохтаах буоллаҕа дии. Эдэр ыччата бу эйгэҕэ сылдьан, бу Горнай улууһун тон культурнай кодун билэн, ону илдьэ сылдьан тон тарҕатаргар диэн. Онон итингэ буоллаҕына кырдьык биһи историябытын, биһи культурабытын билиэхтээхпит. Оннуттан биһиги иһин биир бу салалта буоларбыт быһыытынан ити үлэни биһи аҕалыахтаахпыт дии саныыбын. Оннуттан кырдьык эдэр ыччакка кырдьык бу кинини кытта кэпсэтэн, визуально көрдөрөн үлэлэһиэхтээхпит дии саныыбын. Өп, дьэ, нам улууһа чэти кытта үлэни хайдах көрөр? Тоти, эппиппит курдук оттон биһиги билигин бу ыччаттарбытыгар биир сүрүн оттон проблема саха тылыгар. өһүгэр буолар. Ону биһи бу Тимченко фондатын кытта бу туохха үлэлээммит, конкурстарга үлэлээммит, ону кыайаммыт, уонна бу биһиги улууспутугар Күнчээн диэн үчүгэй баҕайы бу проект оҥороммут, онно бу оҕолору кытта түмэн биһиги бу Улусный дом народного творчества үлэһиттэрэ бу проегы оҥороннор образование үөрэх тэрилтэтин кытта иннэ үлэлэһэллэр уонна манна бу кэлэн оҕолор бэйэлэрэ билиҥҥи оҕолор холобура үчүгэй баатык этэллэр бу биһиги братишкаларбыт уонна сестренкаларбыт Хахалыы тылынан саҕарбаттар, наар төлөпүөнү көрөллөр, ютубу көрөллөр. Биһи кинилэр сахалыы, биһи, биһи курдук маннык саҥарбакка, сахалыы дьиннээхтии бу сахалыы саҥарыахтарын баҕарабыт. Ол иһин кинилэри кытта манна үлэлэһиэххэ наада диэн. Бу самое главное биһиги эдэр оҕолорбут, оҕолорбут бу оскуола оҕолоро тохсус, онус кылаас оҕолоро ити боппуруоһу өйдөөннөр уонна иннэ бэйэлэрэ бу киирэннэр үлэлэһэллэрэ ол биир саамай олук буолар диэн. Онно то биһиги бу культура үлэһиттэрэ итиннэ күүс-көмө буолуохтаахпыт. Онно инник проекттары дальше биһи үлэлэтэммит бу тылынан эрэ буолбакка дьыаланнан оҕолору кытта үлэлэһэммит, кинилэри кытта эдэр ыччаты кытта бииргэ буоламмыт, кинилэр өйдөрүнэн, санааларынан бииргэ буолан инник саха тылын кыра эрдэхтэриттэн киллэрэргэ үөрэтиэхтээхпит. Оннук олус үчүгэй. Анна Руслановна. Ото коллегаларбын кытта сөбүлэһэбин. Тыл буллаа дии. Биһи сүрүн туохпут, омукпут баайа илдьэ хааларбыт уонна ыччаппытыгар тиэрдэрбит. Тылбыт баар буоллаҕына төрүт үгэстэрбитин, духовнай сыаннастарбытын, бу үйэлэри уҥуордаан дьэ кэлбиппитин тиэрдэн кинилэргэ салхыы биһи кэннибиттэн омук салханар онтон тутулуктаах буоллаҕа дии. Өп, уонна то ыччаты кытта үлэҕэ то билинти киинэ, ыччаты хаама интириэһиргэтэр киинэ. Креативная экономика хайдахтаах. Онно то биһиэхэ улууспутугар үлэ ыытыллар. Мэҥэ фильм диэн компания арыйахпытын баҕарабыт. Уонна Арыйабыт диye. Арыйабыт. То бу культура халынан туһунан арыйабыт. Уонна киинэ устуунан хагалыахтаахпыт. Манна ити Чоочо баай бар дии, Манчаары таайа. Ол кини аатын сырдатыынан киинэ устан саҕалыахпытын баҕарабыт. Сценарийа суруйулунна. Биир дойдулаахпыт Семен Ермолаев сиэн өкөр наһаа үчүгэй сценарийы суруйда. Онон ото үлэ күүстээх үлэ халханыах. Бу сылга хаҕаланыахтаах. Оннук. Оттон ити муус устарда ыччат бэстибээлигэр бу улуустарга ситиилээхтик кытталлар ону туоһулуур буолуохтаах. Чахчы бу ыччат дьон улуустарын аатын аататарга, онон култуурунай өттүнэн баай буоларга эмиэ олус интэриэстээхтэр. Вот да. Дьэ, Афанасий Иванович, түмүк этии диэххэ, эйигинэн түмүктүөххэ бүгүҥҥү биэриибитин. Бүгүн оттон элбэҕи кэпсэттибит, санаа атастастыбыт. Бэйэтин бириэмэтигэр аан дойдуга радио хайдан, ол радио хахалыы хаҥарбыта. Бэйэтин бириэмэтигэр биһиэхэ Хаха иһигэр биир бастакыннан телестудия тэриллэн, биһиги дьикти телевидениебит көстөр черно-белай экранын оҕо сылдьан көрбүппүт. Бу хахалыы хаҥарбыта. Уонна интернет үйэтэ кэлбитигэр биһиэхэ Бикидиэбийэ диэн туох ыарыы арыллан, биһиэхэ улахан эмиэ хахалыы шриптэринэн иҥин барыта суруйар туох үөскээбитэ. Кыах. Ону кыах. Онтон билигин нейросеть үйэтэ. Онно буоллаҕына биһиги искусственнай интеллеги туһанаммыт, хайдах кини хахалыы тылынан саҥаран, оҕолорбут кинини кытта хахалыы кэпсэтэннэр, тэҥҥэ хайданнар, хаха тыла сүппэтигэр биһиги хайдыы саҥа технологияларын, саҥа таһымнарын бэйэбит норуоппут хайдарын туһугар уонна биһи норуоппутун билэллэрин туһугар үлэни-хамнаһы ыыталларын туһунан бу коллегаларым биир идэлээхтэрим кэпсээтилэр. Киинэттэн аҕалаан холобур ити культурнай кодтарыгар тиийэ. Онон биһиги билигин бу киинэбит эмиэ технология бу. Киинэ технологиятын туһанаммыт биһиги биһигини билэллэрин ситистибит. Онон буоллаҕына өрүүтүн олох үһүгэр буолуохайыҥ. Культурабыт дириҥ баай культурабыт хайдарыгар, дьон-сэргэ билэригэр түмсүүлээх уонна ситиһиилээх буолуохайыҥ, дьоммут-сэргэбит, саха дьоно өрүүтүн даҕаны мударайдар уонна дьон-сэргэ туһугар, кыайыы туһугар түмсэллэр. Онон түмсүүлээх буоллахпытына тугу баар кыайыахпыт. Оннук махтанабыт айымньылаах үлэни култуура сылыгар диэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.